Kasi mo kayo pa na. Leburi joy na di. Hello everyone. Bahay tongbay norok. Kaklayo kaham na tong na haninay. Ang bu kaham na tonggo. Tay tini hingke wati shek jora. Ang nong ni bagay mungsa jagnay kothop sunamay funognay nong ni bagay hingke norok boda wati jora wo omdike sunamay cha nogo hingke wati jora hingke mungsa sunamay chana muchungo hingke faidi hingke ang nong tini funognay norokani o video no puilan sini pai thak jora nai di hingke je saimanay ang tam sunamay funogoi tong faidi hingke video start
Khado bo kutuka tabuk hungkai tamurunai awan paste khaijak awan guri khaijak bono sekandede khainen bagai mariwo hingke tabuk phat kolkha hingke tabuk kolbaima pore tam khainai tabuk dry fruit tam tongani ro kishmish te tamnai kaju badam abo simis tongo hingke abo risinai serve khainai abo bai awan riwi si songo hingke babono sosa kwtui awan dru hinui phari risiwanta tam hinbai norokle mokhe goyam mukhui omokhe sosa kwtui awan dru tabuk ang chai naisinai twrathoka chai naigena bobon sikang chanai sikang goyam mukhui no chai naigena Soka lebu bahai motong-motong masuk yok liya这什么可以办呢lebu ri jai nai di mane jami ri ja hangka motong phayo bahai no alada angni thango nó cái bụng cái size này khá của em nó ăn không thích măng sầu mua sầu bilati một tấm mà nè chắc cứ bằng lần nào mà mua sầu để mua sầu say mẹ rồi lấy mua sầu com đi ra đi nga ang tabuk an sosa mo kisa niya ko tira te kya sido norok hungke ang to chamos duita ro chini norok jesegri mane norok jesek thokjago asung ri mano asung ri na nang nai hini abo kono ko kya果然是不可是怎么看哇哦对嘞嘞个头干俺今天在没呀是今天同志呀今天别来讲么不很呀那我是今天录的啥不的头干OK ăn chay bay khá gang kha khlai norok bo amti khena khlai chawan hne ngai inke norok ani video no chajagui tong hangke please share khaidi te je subscribe khaya kurok hangke ani channel lo subscribe khaidi di katal video nai manani bagui inke ani kasam video rok nai na hangka hangke ang description box ori nai norok check khai nai mano ya ang tini orono mathak sinai jotono na hambai jotono kaham dong di te safe dong di Khulumka